three. That way I can show a clip, like a montage or I know it's dark. หลานย่าโมเชียร์4-2-2 I see that. ครับคุณยิมรักษ์พร้อมของ World Cup. 4-2-2 สู้ We are at the races right now. Caught jump starting for this one from I can't see Thailand. nothing on the screen, but it's okay. Oh, and also number 15. That is Germany's Niels Whitling. So is also cut for jump start. ๆโอ้มีถูกปรับโทษจัมป์สตาร์ทกันด้วยแหละครับ488ครับน้องแพทสู้คุณพีรดาจำเริญจิตสกุลเอกเดชเจสกีทีมประเทศไทยนะครับ Alright, this is the second time around here for the numbers runabout 1100 stock. จัมป์สตาร์ทในขณะที่นักกีฬาลำอื่นได้สิทธิ์ในการสตาร์ทเครื่องยนต์เร่งเครื่องยนต์เรือพร้อมออกสตาร์ทครับนักกีฬาถูกปรับโทษจะต้องดับเครื่องยนต์เรือครับและรอสัญญาณไฟจึงจะได้สิทธิ์ในการสตาร์ทเครื่องยนต์แปลว่าต้องออกสตาร์ทช้ากว่าคนอื่นอย่างน้อย 1-2 จังหวะนะครับ Sabino. The winner right there. Sabino from the Philippines and 9-9 rounding off the fifth position from Bahrain, Ahmed Al-Hermi. Next up, guys, will be the junior 14-15 four-stroke light category. From Ahmed from Bahrain, he's in fourth. Bahrain moved up into third overall from Thailand.